Baengh orn nyei njiec aanx oc, mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih baaix ceng Ziouv. Anyone first time here today with us? English speaking? Oh, nobody speak English. Only Mienh, okay. Mbuo ganh Mienh hnangv, se nor mbuo ganh zipv mbuo ganh. Mv baac se maaih wuov muangx weiv mbuo i hmuangv ih hnoi ninh mbuo aengx daaih caux mbuo zoux leiz-baaix dongh last week ninh mbuo yiem Alaska daaih nziaauc mbuo. Nor mbuo a'hneiv zuqc zipv ninh mbuo, ninh mbuo daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Mv maaih hnyouv gorngv oc, nor wuov mbuo bieqc siang-hnyangx daaih zungv duqv Ziouv njoux baengh orn beu jienv mbuo, nor wuov norm-norm hnoi norm-norm ziangh hoc duqv Ziouv njoux baengh orn oc, nor wuov se mbuo jiez gorn mbuo yietc zungv nor wuov daux gaux oc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv beu yie mbuo yietc zungv gorx-youz gorx-mueic duqv nzuonx taux Ziouv singx dinc daaih. Laengz zingh Ziouv, ninh mbuo duqv Ziouv njoux baengh orn taux norm leiz-baaix, yaac oix ceng Ziouv, yaac bun ninh mbuo maaih hnyouv nyei ih hnoi, hnyouv nzieqc nzingx nyei muangx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo fin-saeng yaac maaih ninh nyei noic yaac haih dorh Ging-Sou daaih taan bun mbuo yietc zungv gorx-youz yietc zungv duqv bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac oc Ziouv aac. Meih Ziouv ceix mbuo dongh yiem, yaac meih Ziouv beu jienv dongh maiv duqv daaih yiem biauv maaih baengc nyei wuov deix, meih Ziouv yaac caux ninh mbuo dongh yiem, yaac tengx zorc ninh mbuo baengc, bun ninh mbuo haih duqv longx, bun ninh mbuo haih diuh nzunc haih nzuonx duqv taux Ziouv singx dinc daaih baaix ceng Ziouv oc. Zaangc Diex Ziouv, meih yaac beu jienv dongh daaih duqv taux nyei, meih Ziouv yaac caux ninh mbuo dongh yiem, yaac bun ninh mbuo maaih Ziouv njoux baengh orn ih hnoi baaix ceng Ziouv liuz, bun ninh mbuo nzuonx taux biauv, ninh mbuo baengc zungv ndutv ninh mbuo sin mingh nyei oc Ziouv aac. Tov Ziouv ziux goux ih zanc norm ziangh hoc beu jienv yie mbuo yietc zungv naaiv guanh mienh yiem norm dorngx biauv hlen biauv ndiev, meih Ziouv wuov ziux goux bun yie mbuo zoux nyei nyungc yiem meih Ziouv nza'hmien duqv Ziouv njang-laangc. Laengz zingh oc. Yie mbuo koi leiz-baaix dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn dauh dauh oc. Hi, children. We're glad you're here in the worship service with us today. So we will have a class for you after service, worship service. Baengh orn nyei oc, ih hnoi fu'jueiv caux yie mbuo, mbuo duqv ceng Tin-Hungh yiem naaiv, caux mbuo zoux naaiv jiez gorn naaiv oc. Aav dangh ninh mbuo bieqc horngc wuov, mbuo ceng liuz Tin-Hungh, baaux nzung ceng liuz ninh cingx daaih maaih horngc bun ninh mbuo bieqc. Mbuo dauh dauh longx hnyouv duqv daaih ih hnoi, meih mbuo maaih baengh orn nor, souv jiez sin caux jienv yie mbuo ceng Tin-Hungh oc. Maaih nzung fai maaih wuov zingh ginx wuov deix mbenc jienv deix dangh nor wuov bun mbuo maaih ziouc nyei. Mbuo nor wuov baaix yietc norm mong hnangv, mbuo nor wuov maaih nzung maaih hnyouv mbuo dorh daaih taan bun mienh duqv haiz oc. Daaih oc, daaih juangc baaux nzung ceng njien-youh oc. Daaih oc, daaih, daaih juangc baaux nzung njien-youh, juangc baaux nzung njien-youh, dongh hnyouv nyei, dongh hnyouv nyei, njien-youh maaih mueiz juangc jiex, njien-youh maaih mueiz juangc jiex, dongh singx nyei, dongh singx nyei, juangc jiex cuotv ei dongh zaangc, juangc jiex cuotv ei dongh zaangc, hnangv yiem tin-dorngh, njien-youh orn-lorqc haic, njien-youh orn-lorqc haic. Weic wuov dorngx buangh zuqc kouv naanc, maiv dungx naaic zoux bun buonv hnyouv siemv, ganh daaih lorz Tin-Hungh nyei jauv, oix beu bun hnyouv kuv yiem. Daaih oc, daaih, daaih juangc baaux nzung njien-youh, nauc nyei jiex mingh, yiem ziouc dongh hnamv nyei gorx, taux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh maiv haih nzuonx daaih. Njaaux yie jorm hnyouv haic nyei Ziouv, waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dorh ziex Ziouv benx houc haic. Mbuoqc horngh waac zorc mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo zingh hiuv haic zungv zeiz Tin-Hungh zien leiz. Ziouv cingx jienv jaax caux orn waaic nyei jauv, gorngv mauv qiex ceng hoc gorngv baeqc waac hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh maiv haih nzuonx daaih. Njaaux yie jorm hnyouv haic nyei Ziouv, waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dorh ziex Ziouv benx houc haic. Mbuoqc horngh Ging-Sou waac se nangc nyei, weic njaaux mbuo donv mbuo zoux horpc Ziouv. Ging-Sou tiuv mbuo maengc tengx mbuo buangh waaic sic. Haa^le^lu^yaa, ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Ceng maaih Ziouv nyei Ziouv maaih hungh nyei. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh maiv haih nzuonx daaih. Njaaux yie jorm hnyouv haic nyei Ziouv, waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dorh ziex Ziouv benx houc haic. Ninh gan haaix dauh? Meih gengh oix gan haaix dauh? Gengh oix zuqc dingc hnyouv gan Yesu mingh tin-dorngh, gan baamh gen zuqc kouv. Ih hnoi gengh zuqc ginv, oix gan haaix dauh mingh fai? Gan haaix dauh? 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 Mbuo longc nzoih daaih gan Ziouv Yesu. Gorngv meih gengh gan Njoux Ziouv, gengh zuqc muangx ninh nyei waac, zuqc gan longx ninh nyei leiz, yaac zoux kuv nyungc nzengc, bun hungh diex mienh mangc, bun cing meih gengh gan ninh. Ganh haaix dauh, ganh haaix dauh, ganh haaix dauh, ganh haaix dauh, mbuo longc nzoih daaih ganh Ziouv Yesu. Mbuo longc nzoih daaih ganh Ziouv Yesu. Aamen. Mbuo zueiz duqv oc. Weic Tin-Hungh yaac hnamv mienh, Tin-Hungh yaac hnamv mienh, mbuo cingx daaih naaic baaux nzung ceng Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh yaac hnamv mienh, Tin-Hungh yaac hnamv mienh, mbuo cingx daaih naaic baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem hnaangx qiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem hnaangx qiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem lungh ndiev Tin-Hungh hnamv nyei mienh yaac oix duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh diuh jauv, Tin-Hungh dongh diuh jauv, bun mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Weic Tin-Hungh dongh diuh jauv, Tin-Hungh dongh diuh jauv, bun mbuo haih maaih jauv mingh taux tin-dorngh. Yiem hnaangx qiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem hnaangx qiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem lungh ndiev Tin-Hungh hnamv nyei mienh yaac oix duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh zien leiz, Tin-Hungh dongh zien leiz, mbuo sienx longx ziouc gengh duqv zien baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh zien leiz, Tin-Hungh dongh zien leiz, mbuo sienx longx ziouc gengh duqv zien baengh orn. Yiem hnaangx qiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem hnaangx qiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem lungh ndiev Tin-Hungh hnamv nyei mienh yaac oix duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc, mbuo ganh daaih zipv ziangh maengc yiem Yesu. Weic Tin-Hungh dongh ziangh maengc, Tin-Hungh dongh ziangh maengc, mbuo ganh daaih zipv ziangh maengc yiem Yesu. Yiem hnaangx qiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem hnaangx qiex nyei dorngx Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem lungh ndiev Tin-Hungh hnamv nyei mienh yaac oix duqv yietc liuz nyei baengh orn. Fongc horc nyei cuotv duqv. Laengz zingh oc. Tin-Hungh hnamv mbuo oc, Tin-Hungh hnamv mbuo jiu-baang, hnamv mbuo mienh, mbuo cingx duqv baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo daux gaux fongc horc oc yietc zungv. Zien hnamv nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh maaih jiex tauv naaiv norm ziangh hoc, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ih hnoi yie mbuo aengx da'nqaang daaih gapv zunv yiem naaiv ceng Ziouv, baaux nzung taaih Ziouv. Taux ndaamv-dingh daaih yie mbuo aengx oix fongc horc yie mbuo hnyouv, fongc horc yie mbuo sin bun Ziouv, yaac aengx fongc horc deix zinh nyaanh nzuonx bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih longc duqv horpc deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang laanh laanh dongh ih hnoi daaih yiem naaiv nyei, tov Ziouv ceix fuqv. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yesu, oix zuqc guangc zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei Ziouv. Liuz dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Zien gorx-youz aac, meih zuqc zuiz Ziouv, ninh laaic bun meih zuiz dingc hnyouv Ziouv nzangc qaqv. Naaiv mbuo nyei zuiz daaih, hnangv daaih nzuonx tin-dorngh, meih zuqc oix sienx ninh, ninh ziouc daaih njoux meih. Lungh ndiev maanc mienh kungx sienx Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux goux yie. Kuv gorx-youz aac, meih ganh oix zuqc hiuv, Yesu Giduc ziouc zeiz Tin-Hungh. Yie yiem ninh zaux yaac, yaac yiem ninh nqa'haav, maiv gunv haaix nyungc sic, gan sienx ziouc duqv njoux. Lungh ndiev maanc mienh kungx sienx Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux goux yie. Zuangx gorx-youz aac, ih zanc daaih sienx maah! Tin-Hungh ih zanc yiem naaiv zuov meih, weic mbuo ninh zuqc siouc ziex dorh nyei kouv naanc. Ninh hnamv haic mbuo mienh, gan sienx ziouc duqv njoux. Lungh ndiev maanc mienh kungx sienx Yesu, Yesu Giduc, zanc-zanc ziux goux yie. Mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Kids, you guys may go back to the class now. Hello? Hello, hello. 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 Mbuo yaac. Hello, hello. Mbuo yaac. Not yet. Baengh orn nyei njiec aav oc. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv nyei bieqc taux Ziouv nza'hmien ceng mbuo nyei Tin-Hungh, baaix mbuo Tin-Hungh. Yaac laengz zingh mbuo dorh nzung nyei mienh oc, dorh duqv longx haic. Laengz zingh mbuo zuqc hnamv buoz, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh. Yaac laengz zingh jiu-baang mienh gox naaiv Vicky za'gengh tengx duqv camv haic. Yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz maaih ziex nzunc nyei message naaiv yie la'kuqv, mv baac ninh haih fungx bun ninh, ninh haih duqv dapv njiec bungx bun oc. Laengz zingh, laengz zingh Ziouv nyei en. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv taux Yesu zoux ndie-sai. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc ndie-sai, zorc baengc nyei ndie-sai, zorc m'zing nyei ndie-sai, paaix mienh ndie-sai, maaih ziex nyungc ndie-sai. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux fih hnangv nyei, maaih ziex nyungc zienh, ziex nyungc ziouv. Mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux Ziouv Yesu zoux ndie-sai. Ninh yaac zoux Tin-Hungh, ninh yaac zoux Ziouv, ninh yaac zoux ndie-sai. Mbuo gorngv doctor nor wuov, mbuo nyei Ziouv Yesu se zoux taux naaic weic nyei gong. Ninh zoux ziex nyungc gong, mv baac ih hnoi mbuo mangc taux ninh zoux ndie-sai nyei gong. Ndie-sai nyei gong se maaih haaix nyungc eix leiz? Bun mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh. Ndie-sai nyei gong se zorc baengc, Ziouv Yesu mv daan zorc baengc hnangv, ninh zorc taux mbuo nyei hnyouv, zorc taux mbuo lingh wuonh. Baamh gen ndie-sai haih zorc sin zaangc nyei baengc, mv baac mbuo Ziouv haih zorc lingh wuonh nyei baengc. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, dorh ziec Ziouv en, ih hnoi yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien, yie mbuo taaih meih, ceng meih, fu-sux meih zoux yie mbuo Tin-Hungh, zoux yie mbuo nyei Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Domh muangx nyei, Ziouv koi nqoi dauh dauh nyei hnyouv, koi nqoi dauh dauh nyei normh, haih duqv zipv duqv Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Next slide. Yiem Maako Sou 2 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Yesu haiz ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv, ninh ziouc dau, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Yie maiv zeiz daaih heuc kuv mienh, yie daaih heuc mengh dauh waaic nyei mienh. Mbuo haiz nyei fai? Mbuo nyei Ziouv Yesu gorngv nyei waac weic zuqc mienh cingv Ziouv Yesu mingh caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Yiem Lewi nyei biauv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, maaih deix Faa^li^si Mienh wuov jauv gorngv, O, Ziouv Yesu mingh caux mengh dauh waaic nyei mienh nyanc hnaangx. Ziouv Yesu mingh caux siou nzou-zinh nyei mienh nyanc hnaangx. Weic zuqc hnangv nor Ziouv Yesu daaih gorngv joux waac. Ziouv Yesu gorngv, yiem Ging-Sou ninh gorngv, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Mbuo haiz Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv orqc. Ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo se wangc siangx nyei mienh fai? Mbuo se butv baengc mienh fai? Haaix dauh gorngv mbuo zueiz jienv wangc siangx nyei mienh, sung buoz mangc gaax. Mbuo yietc zungv butv baengc mienh orqc. Ok, longx aqv. Hnangv nor, Ziouv Yesu daaih lorz butv baengc mienh. Ziouv Yesu daaih njoux dongh wuov mv wangc siangx nyei mienh orqc. Dongh naaiv aqv, mbuo dauh dauh zueiz jienv naaiv, mbuo qiemx zuqc mbuo nyei Ziouv orqc. Next slide. Mbuo buatc nyei orqc, butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai zeiz nyei saah? Butv baengc mienh, se gorngv mbuo mv kuh yiem, mbuo maaih baengc, mbuo sin zaangc mv wangc siangx mv henv nor, mbuo zuqc mingh lorz haaix dauh? Mbuo zuqc mingh lorz ndie-sai, baamh gen nyei ndie-sai, se ninh mbuo haih bun ndie mbuo nyanc, haih zaah mangc taux mbuo nyei baengc haaix norm dorngx mun, fai benx haaix nyungc baengc yiem mbuo hnyouv, fai mbuo maaih hnyouv nzauh fai hnyouv huaang fai haaix nyungc baengc dongh wuov hoic mbuo lungh muonz bueix mv njormh fai kouv nyei naanc zingh baengc, mbuo gorngv taux naaiv nyungc baengc mbuo zuqc mingh buangh ndie-sai. Ndie-sai oix tengx mbuo zaah mangc, mangc gaax nzunc baav mbuo nziaamv hlang haic fai 100 lengh fai 200 fai, fai nziaamv yaac ba'laqc-aiv haic fai, zoux bun mbuo mongh mongh longh longh fai. Ndie-sai haih zaah duqv cuotv dimv duqv cing bun mbuo haaix nyungc mbuo zuqc simv, haaix nyungc mbuo zuqc geix yiem naaiv baamh gen nyei jauv, weic zuqc ndie-sai haih tengx mbuo dimv mangc taux mv deix jauv orqc. Next slide. Mbuo gorngv taux buo nyungc meih nyei sin zaangc zorc longx. Mbuo nyei sin zaangc maaih buo nyungc mbuo haih zorc duqv longx orqc. Mbuo mangc taux se dongh haaix nyungc. Next slide. Da'yietv nyungc mbuo gorngv, Janx waac gorngv naturally. Mbuo mienh waac aqc haic joux waac mbuo gorngv, yie faan daaih gorngv benx ziangh ziouc. Mv joux waac naaiv ziangh ziouc orqc. Weic zuqc nyungc-nyungc cuotv daaih mbuo gorngv ndiangx, nyungc-nyungc cuotv daaih ninh da'hnangv naaic benx ziangh ziouc wuov nyungc. Hnangv nor Janx waac gorngv naturally, mbuo mienh waac naaic, yie lorz gau dongh joux waac, dorh daaih an mbuo gorngv ziangh ziouc. Ninh ganh zorc ninh ganh. Mbuo gorngv ninh da'hnangv nor aqv. Mbuo sin zaangc naaic ninh da'hnangv nor, ninh ganh zorc ninh ganh wuov nyungc. Manc-manc, se gorngv meih buoz-juangv fai meih sin zaangc mv kuh yiem, mv baac meih mv nyanc ndie, mv zoux haaix nyungc, fai meih gaatv zuqc liuz mv zuqc an haaix nyungc, longc deix ziangh hoc ninh manc-manc ninh ganh zorc ninh ganh. Mbuo nyei sin zaangc naaiv, Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo sin, mbuo gu'nyuoz maaih nziaamv-saqv haih ninh ganh zorc mbuo ganh nyei sin zaangc wuov nyungc. Se gorngv mbuo sin zaangc henv, mbuo mv dauh mienh haaix zanc wangc siangx, ninh nziaamv-saqv longx, ninh mv nangc benx baengc, benx deix baav mv baac ninh sin zaangc naaic tengx mbuo fongv baengc yiem mbuo sin naaic. Haaix nyungc baengc naaic bieqc taux mbuo nziaamv-saqv mbuo sin tengx ninh fongv guangc zorqv cuotv wuov nyungc. Hnangv nor mbuo gorngv sin, mbuo nyei sin zaangc zorc mbuo ganh nyei sin zaangc longx. Naaiv se da'yietv diuc. Da'nyeic diuc, next slide. Medically, mbuo gorngv taux ndie-sai, mingh taux ndie-sai. Ndie-sai oix zuqc longc ndie. Se gorngv mbuo benx baengc daaih hnangv jaax yie gorngv mbuox mbuo nor, benx baengc daaih mbuo sin zaangc mv longx, sin zaangc mv haih zorc mbuo ganh nor, mbuo zuqc mingh buangh ndie-sai. Mbuo gorngv medically mv deix naaiv benx mbuo oix zuqc mingh lorz ndie-sai tengx zaah mangc dimv mangc mbuo horpc zuqc nyanc haaix nyungc ndie, baqv haaix nyungc ndie longx, horpc zuqc sin zaangc maaih baengc, horpc zuqc paaix ninh zuqc paaix. Se gorngv meih nyei m'zing mv njang, horpc zuqc dangh muoz-ziux ninh mbuo japv bun meih dangh. Se gorngv meih sin gu'nyuoz ziangh ndunh nyei ga'naaiv, meih mv haih zorqv, doctor ziux mangc gorngv, Ov, naaiv zuqc gaqv guangc, ninh zuqc paaix daaih gaqv guangc. Ninh gorngv dongh naaiv oix zuqc nyanc ndie, ndie longx nor dongh naaiv ninh bun ndie mbuo nyanc, ei jienv mbuo nyanc. Wuov nyungc, naaiv se da'nyeic diuc, gorngv taux da'nyeic diuc. Da'faam diuc, next slide. Miraculously, da'faam diuc mbuo gorngv benx mbuoqc horngh nyei sic. Mbuoqc horngh se yiem Ziouv Yesu, Yesu Giduc haih zorc duqv longx. Da'faam diuc mbuo zuqc kaux taux mbuo Ziouv Yesu, dongh mbuo sin zaangc naaiv, ninh mv haih zorc ninh ganh, ndie yaac mv haih tengx. Wuov nyungc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo sin, yiem mbuo hnyouv, dongh nqorngv-famv nyei baengc. Ninh mv haih zorc ninh ganh, ndie yaac tengx mv duqv. Dongh naaiv nyungc baengc Ziouv Yesu haih zorc duqv longx. Ziouv Yesu haih tengx duqv dongh mbuo nqorngv-famv, mbuo gorngv mentally ill nor maah, nqorngv-famv mv zoux gong, haaix zanc yaac mv longx jienv yiem. Dongh naaiv nyungc baengc naaiv, haaix nyungc haih tengx mbuo zorc duqv longx? Nzunc baav mbuo benx nzang nyei baengc, naaiv maaih mienh gorngv, Ov, naaic ninh zuqc mienv muoqv wuov. Maaih deix mbuo gorngv mingh buangh ndie-sai, ndie-sai gorngv naaic ninh butv ndin wuov. Haaix dauh zien, haaix dauh zuqc? Dongh naaiv aqv, Ziouv Yesu haih zorc duqv longx. Ninh zoux domh ndie-sai, ninh mangc duqv taux mbuo hnyouv, mangc duqv taux mbuo nqorngv-famv, buatc nzengc mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv nyei sic. Ziouv Yesu haih zorc ga'nyiec, haih zorc taux mbuo gu'nyuoz hnyouv, dongh mbuo hnamv nyei jauv. Ziouv Yesu haih tengx duqv wuov nyungc. Hnangv nor, mbuo gorngv taux naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic, se yiem Ziouv Yesu buo nyungc. Da'yietv, ninh ganh zorc ninh ganh. Da'nyeic, longc ndie. Da'faam, longc taux mbuo nyei Ziouv Yesu oc. Next slide. Mbuo mangc taux Ziouv Yesu zoux ndie-sai fai? Mbuo sienx gorngv Ziouv Yesu zoux ndie-sai nyei fai? Yie naaiv maaih ziex dauh sienx, who believe Jesus is doctor. Okay, longx haic aqv. Mbuo dauh dauh mbuo sienx mbuo nyei Ziouv Yesu zoux ndie-sai. Mbuo mangc yiem naaiv douc Ging-Sou naaiv oc. Dongh mv jiex fiev jienv naaiv. Da'yietv Maako Sou, 1 zaang 40, mingh lorz 42 yiemc, gorngv taux Yesu zorc dauh butv gomh huv baengc nyei mienh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, mbuo koi mangc yaac duqv, weic zuqc yiem naaiv ninh gorngv taux Yesu zorc dauh butv gomh huv baengc nyei mienh. Weic zuqc naaiv dauh butv gomh huv baengc nyei mienh ninh tiux jienv taux Yesu nyei ga'hlen, gueic njiec tov Ziouv Yesu, Meih korv-lienh yie, domh gorx aac, meih se gorngv meih oix nor, meih zorc duqv yie longx nyei. Ziouv Yesu gorngv, Yie oix nyei, yie maaih hnyouv oix zorc meih longx daaih. Ninh zoux liemh zeih gomh huv baengc za'naaic ndutv nyei sin, Ninh liepc zeih longx daaih. Mbuo gorngv taux naaiv se Ziouv Yesu zoux ndie-sai, zoux doctor. Ninh gorngv hnangv, za'naaic longx mi'aqv, maiv zuqc nyanc ndie. Hnangv nor mbuo daaih gorngv Ziouv Yesu haih zoux mba'horngh nyei sic. Jiex mingh wuov kang, Matthew, Matv^taai 4 zaang 23 mingh lorz 25 yiemc. Yiem naaiv Ging-Sou yaac gorngv taux Yesu zorc ziex nyungc baengc. Maaih ziex nyungc baengc mbuo mv gorngv, gorngv taux Ging-Sou ninh mv gorngv taux Yesu zorc haaix nyungc haaix nyungc baengc, mv baac yiem naaiv Ziouv Yesu gorngv ninh zorc ziex nyungc baengc. Ziex nyungc baengc eix leiz se haaix nyungc baengc ninh haih zorc duqv nzengc nyungc. Da'faanh yiem mbuo sin zaangc m'nqorngv mingh taux zaux-nqo, ninh zorc duqv longx nzengc wuov nyungc. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu haih zorc nyungc-nyungc baengc. Maiv gunv haaix nyungc baengc mbuo zueiz jienv naaiv, maaih nziaamv hlaang, nziaamv gaam, nziaamv aiv, fai m'zing maiv njang, zaux mun zaux waaic, fai baengc mbai, nyungc-nyungc baengc Ziouv Yesu haih zorc duqv longx nzengc. Matv^taai Sou 8 zaang 5 lorz 13 yiemc gorngv, Yesu zorc domh baeng-bieiv nyei bou. Mbuo mangc taux yiem naaiv yaac gorngv taux Ziouv Yesu zorc naaiv dauh domh baeng-bieiv nyei bou longx. Domh baeng-bieiv bung waac mingh gorngv, tov Ziouv Yesu daaih tengx ninh, zorc ninh bou longx. Ziouv Yesu mbenc jienv mingh, mv baac domh baeng-bieiv bung waac daaih gorngv, Meih maiv zuqc daaih aqv. Yie mv puix duqv zipv meih bieqc nyei biauv. Yie zoux domh baeng-bieiv, yie maaih leiz, yie maaih lingc. Yie heuc wuov dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc wuov dauh daaih, wuov dauh ziouc daaih. Heuc wuov dauh zoux haaix nyungc, ninh ziouc zoux aqv. Ninh gorngv mbuox Ziouv Yesu, Meih kungx gorngv yietc joux waac hnangv, nyei bou longx aqv. Gengh ei wuov norm ziangh hoc, ninh nyei bou za'gengh longx mi'aqv. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo nyei Ziouv Yesu zoux domh ndie-sai, zoux maanc muotc nyei ndie-sai, zoux maanc hungh maanc ziouv nyei ndie-sai. Hnangv nor mbuo gorngv taux mbuo nyei Ziouv Yesu lingh haic nyei Ziouv. Mv zeiz hnangv wuov ndau mienh mingh baaix, mingh hopv jienv, don naaiv don wuov, nzengc haih ndortv zuqc ninh mbuo zienh ndortv zuqc haih huv. Mv baac mbuo Ziouv se mv zeiz hnangv nor nyungc. Mbuo nyei Ziouv se nangh nyei Ziouv, ziangh jienv nyei Ziouv. Ninh haih buatc meih nyei hnyouv, buatc yie nyei hnyouv. Mbuo gorngv zien fai gorngv jaav, ninh hiuv nzengc, weic zuqc mbuo nyei Ziouv se dongh naaiv aqv. Next slide. Yiem Lugaa Sou 8 zaang 4 yiemc gorngv, wuov dauh m'sieqv dorn, wuov dauh m'sieqv dorn baengh hutv, Yesu zorc longx orqc. Naaiv dauh m'sieqv dorn nyei butv baengh hutv, Yesu zorc longx. Naaiv dauh m'sieqv dorn nyei baengc, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh benx 12 hnyangx baengc, dorh ninh nyei zinh nyaanh mingh zaaux nzengc bun naaiv baamh gen nyei ndie-sai zorc mv longx. Yie hiuv duqv mbuo Iu-Mienh fai fingx Janx, loz-hnoi mbuo gitv lungh ndiev, zungv maaih ih jaax lungh ndiev yie sienx gorngv mbuo benx m'sieqv dorn nyei mienh, meih mbuo hiuv nyei. Haaix dauh buangh zuqc nyungc baengc meih mbuo hiuv nyei. Mv baac wuov dauh yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv duqv cingv gorngv duqv mengh nyei. Ninh nyei sienx fim gorngv, yie longc nyei zinh nyaanh buangh naaiv baamh gen ndie-sai zaaux nzengc aqv, yaac noic mv duqv baengc longx. Ninh haiz Ziouv Yesu nyei mengh dauh. Ninh gorngv, Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh, Ziouv Yesu zoux Ziouv, Ziouv Yesu maaih qaqv zorc baengc. Ninh ziouc yiem ninh hnyouv hnamv, se gorngv yie mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang, kungx huo zuqc Yesu nyei lui-juoqv hnangv, Yie longc aqv. Mv dauh m'sieqv dorn hnangv nor sienx. Ninh za'gengh mingh aqv. Mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang, ninh huo zuqc Yesu nyei loiv-juov hnangv. Ninh nyei baengc za'naaic longx mi'aqv. Mbuo hnamv mangc gaax, ninh kungx huo zuqc naaiv loiv-juov hnangv. Loz-hnoi naaic se ninh mbuo zuqv jienv lui-ndaauv nyei nyuoqc suoh-suoh wuov, ninh huo zuqc nqa'haav nqaang hnangv, longx mi'aqv. Mbuo nyei Ziouv Yesu nyei qaqv ndongc naaic henv, daan huo zuqc lui hnangv zungv longx aqv. Baulo fin-saeng yaac fih hnangv nyei, ninh sienx kaux Ziouv Yesu, tov Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem ninh, ninh maaih Singx Lingh, ninh sic jauv an zuqc baengc mienh, baengc nyei longx. Mbuo sienx nyei fai? Dorh ninh sic jauv mingh haengh zuqc mienh, mienh yaac longx. Ninh sienx dongh dauh Ziouv Yesu nyei aqv. Daaih dongh mbuo ih hnoi sienx naaiv, mbuo sienx naaiv weic Ziouv naaiv za'gengh zoux Ziouv yaac zoux ndie-sai, zorc duqv nyungc-nyungc wuov nyungc. Mienh muoz-doic aac, next slide, dongh naaiv, go back one more slide. Lugaa Sou 8 zaang 55 yiemc, Jesus heals Jairus' daughter oc. Yesu zorc Jaalatv nyei sieqv. Geix yiem naaiv aengx gorngv jienv, borqv jienv mingh. Jaalatv maaih nduqc dauh sieqv ndoqc hnangv, maaih nduqc dauh sieqv hnangv, butv baengc. Aav lamh deix daic aqv. Ninh heuc Ziouv Yesu, bun waac daaih mbuox Ziouv Yesu, tov Ziouv Yesu mingh tengx ninh, zorc ninh nyei sieqv. Mingh taux ndaamv-jauv hnangv. Ziouv Yesu mingh gengh taux norm biauv, mingh gengh taux dorngx, mv dauh sieqv daic mi'aqv. Ninh bun waac gorngv mbuox, mv dungx nyauv fin-saeng aqv. Ninh nyei sieqv daic mi'aqv. Mv baac Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, Ziouv Yesu gorngv, meih zuqc sienx wuonv, oix zuqc bungx dingc hnyouv, oix zuqc sienx hnangv. Meih oix zuqc sienx hnangv, Ziouv Yesu gorngv. Liuz Ziouv Yesu gan jienv ninh mingh, mingh taux biauv gu'nyuoz hnangv haaix nor. Ziouv Yesu gorngv, mv dauh sieqv mv daic lorqc, bueix m'njormh hnangv. Mienh mbiouh mbiouh nyei gorngv, ninh daic mi'aqv. Ninh mbuo jatv Ziouv Yesu. Mv baac Ziouv Yesu hnangv nor gorngv, maaih joux waac ninh gorngv, Talitha, maaih joux waac ninh gorngv, Sieqv-faix aac, jiez sin daaih maah! Ziouv Yesu gorngv naaiv nduqc joux waac hnangv, nanv jienv dauh sieqv, Sieqv-faix aac, meih jiez sin daaih maah! Dauh sieqv daic mingh, Ziouv Yesu nanv ninh buoz hnangv. Dauh sieqv nyei wuonh, ninh nyei maengc aengx daaux nqaang daaih bieqc ninh sin, bieqc daaih aengx nangh daaih. Gengh peix fuc haic. Naaiv se mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Se dongh naaiv aqv, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh njiec taux I^saa^laa^en Guoqv daaih njoux dongh ninh hnamv jiex fingx mienh, korv-lienh jiex fingx mienh. Ninh daaih njoux, daaih tengx. Ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ih hnoi Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh gormx lungh ndiev, mbuo Iu-Mienh yaac duqv sienx, bun mbuo fingx mienh duqv sienx daaih, guangc ndutv mbuo nyei mienv, zeiz haah? Guangc ndutv mbuo ong-taaix, guangc ndutv mbuo nyei zuiz, zeiz haah? Zeiz gorngv aamen oc. Weic zuqc mbuo nyei Ziouv za'gengh zoux ndie-sai, za'gengh zorc baengc nyei Ziouv. Ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo maaih lamh hnamv haic yiem mbuo Ziouv Yesu gu'nyuoz. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv haic yiem mbuo Ziouv. Weic naaiv mbuo daaih naaiv fu-sux ninh, weic naaiv mbuo daaih naaiv ceng ninh, weic naaiv mbuo daaih baaux nzung ceng ninh, taaih ninh. Se gorngv mbuo nyei Ziouv mv zien nor, mbuo mv zuqc daaih naaiv zueiz naaiv, mbuo zueiz jienv biauv mangc football duqv aqv. Zeiz haah? Mbuo nyei Ziouv za'gengh Ziouv, za'gengh zoux mbuo Tin-Hungh ziangh maengc nyei Ziouv, zorc baengc nyei Ziouv. Hnangv nor mbuo daaih zueiz jienv naaiv mbuo sux ninh, ceng ninh zeix haah. Aamen oc. Next slide. Conclusion oc. Mbuo mangc taux nqa'haav laai oc. Waac setv mueiz waac, meih qiemx zuqc Tin-Hungh yiem meih nyei maengc. Naaiv se gorngv taux you need God in your life. Meih qiemx zuqc Tin-Hungh yiem meih nyei maengc. Meih qiemx zuqc bun Yesu zoux meih nyei Ziouv, gunv meih nyei hnyouv, gunv meih nyei maengc. Se dongh naaiv aqv. Da'nyeic, bun meih nyei maengc Yesu nyei fai? Meih bun meih nyei maengc Ziouv Yesu nyei fai? Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo dauh dauh bun mbuo hnyouv, mbuo maengc Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Aengx maaih haaix dauh mv gaengh bun fai? Maaih haaix dauh mv gaengh bun meih nyei hnyouv Ziouv Yesu gunv fai? Baamh gen naaiv za'gengh orqv haic, gamh nziex haic, mbuo zuqc bun mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc Tin-Hungh gunv. Mbuo mv dungx gunv mbuo ganh nyei maengc oc. Se gorngv mbuo ganh gunv mbuo ganh maengc nor, dangh mbuo cuotv ndau blorqc daic mingh, mbuo mingh haaix aah? Yie hnamv daaih mbuo nzuonx Janx-Laauv bung zungv lorz mv buatc jauv niaa. Mbuo zuqc qiemx mbuo nyei Ziouv dorh mbuo mingh taux tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx. Hnangv nor oc. Jiex mingh, da'nyeic, Yesu haih guangc meih nyei zuiz. Meih mv dungx gorngv, O, yie maaih zuiz. Yie gorngv-baeqc mienh, yie zoux zaqc mienh, yie hemx mienh, yie luv mienh. Nziex Ziouv Yesu mv haih guangc. Ziouv Yesu haih guangc nyei. Da'faanh meih daaih lorz ninh, nyiemc mau yiem ninh nza'hmien, meih laengz guangc daaih zuiz hnangv jangx mbuo baaux nzung nor, Ziouv Yesu haih guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo daaih lorz dauh, mbuo daaih lorz mbuo nyei Ziouv oc. Meih oix gan haaix dauh? Mbuo gan mbuo nyei Ziouv oc. Jangx ninh mbuo baaux nzung wuov, mbuo, Ziouv Yesu haih guangc mbuo nyei zuiz. Mv gunv mbuo zuiz ndongc haaix hlo, ndongc haaix faix, mbuo daaih lorz ninh, Ziouv Yesu buoqc nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Third, ninh gorngv, Yesu haih zorc nyungc-nyungc baeng. Jangx mbuo haiz jiex daaih, Ziouv Yesu zorc naaiv zorc wuov, zorc ziex nyungc baeng, zorc longx mbuo duqv haiz mi'aqv. Ih hnoi Ziouv, Yesu haih zorc mbuo dauh dauh mienh nyei baengc oc. Gunv mbuo baengc ndongc haaix hlang, ndongc haaix aiv, ndongc haaix hlo, ndongc haaix faix, Ziouv Yesu haih zorc nzengc. Mienh muoz-doic aac, mv dungx faix hnyouv. Mbuo nyei Ziouv zoux domh ndie-sai. Jangx jienv oc, mbuo nyei Ziouv zoux domh ndie-sai. Setv mueiz waac, jangx jienv maaih dauh zoux jien nyei mienh, zoux hungh diex. Ninh benx baengc daaih nyei ziangh hoc, ninh kungx mingh lorz ndie-sai hnangv. Ninh hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mv lorz Tin-Hungh. Ninh mv lorz, ninh mv daux gaux tov Tin-Hungh. Ninh kungx mingh lorz ndie-sai, lorz ndie nyanc hnangv. Nqa'haav laai, mv dauh hungh diex nyei baengc se zaux mun. Nqa'haav ninh mv lorz Tin-Hungh, ninh zaux gunv huv gunv huv, juotc, juotc jienv mingh, ninh ziouc daic mi'aqv. Mbuo maaih haaix nyungc baengc, mbuo jangx jienv mbuo lorz mbuo nyei Tin-Hungh ndaangc. Kaux mbuo Tin-Hungh ndaangc, kaux mbuo Ziouv ndaangc. Kaux mbuo Ziouv liuz, Ziouv gorngv, O, meih oix zuqc mingh lorz ndie-sai, lorz ndie nyanc, meih gunv mingh lorz. Mbuo da'yietv nyungc-nyungc mbuo nyei hnyouv, mbuo maengc zuqc bun Tin-Hungh, bun Yesu ndaangc. Nyungc-nyungc naaic maiv aqc cuotv liuz deix naaic, mbuo bun mbuo Ziouv goux mbuo liuz, nyungc-nyungc Ziouv Yesu haih tengx duqv mbuo nzengc. Sienx nyei fai? Sienx gorngv, Aamen. Ih hnoi yie dorh jienv youh daaih, se gorngv haaix dauh qiemx zuqc daux gaux, dongh wuov mbuo gengh qiemx zuqc haic wuov deix, cuotv daaih yie tengx mbuo daux gaux duqv oc. Mbuo haaix dauh qiemx zuqc nzaqv jienv youh daux gaux nor, mbuo cuotv duqv norm ziangh hoc yie bun dien qangx. Yie mv zeiz zoux Yesu oc. Yie zoux ninh nyei douc waac mienh hnangv. Mbuo zuqc jangx jienv yie tengx mbuo daux gaux duqv oc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox nzaqv jienv youh. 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 Dengv Ziouv Yesu, maaih mun, ok. Dengv Ziouv Yesu mbuox nzaqv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu mbuox nzaqv jienv youh. Dengv Ziouv Yesu mbuox nzaqv jienv youh. Maaih haaix dauh mv duqv nzaqv, nzaqv liuz deix nor mbuo yiem kanh bung aqv. Dengv Ziouv Yesu mbuox nzaqv jienv youh. Laengz zingh Yesu nyei mbuox nzauh jienv youh. Maaih haaix dauh gaengh duqv nzauh fai sung buoz oc. Laengz zingh Yesu mbuox nzauh jienv youh. Laengz zingh Yesu mbuox nzauh jienv youh. Maaih haaix dauh gaengh sung buoz? Laengz zingh Yesu mbuox nzauh jienv youh. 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 Haaix dauh mv gaengh duqv mv bung. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Mbuo jiu-baang mienh gox cuotv ndaangc oc. I ask you, elder board, come forward. Mbuo yietc zungv tengx jienv pray for them. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Ok, duqv mi'aqv. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Anointing oil. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Maaih haaix dauh mv gaengh duqv nzauh? Ok. Ok. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Ok. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Duqv nzauh mi'aqv. Maaih haaix dauh mv gaengh? Everyone? Duqv nzengc aqv. Ok. Maaih bung oc. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Ok, maaih haaix dauh? Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Anyone else? Huh? Oh, ok. Ok. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Anyone else? Duqv nzoih nzengc aqv. Ok, duqv nzoih oc. Mbuo jiu-baang mienh gox cuotv daaih mbuo tengx jienv ninh mbuo daux gaux oc. Mbuo pray for them. Mbuo sienx gorngv, mbuo kungx sienx Ziouv Yesu, Tin-Hungh haih tengx mbuo oc. Ok, Yesu haih zorc mbuo. One more. Ok. Laengz zingh Yesu nzauh jienv youh. Ok, nyei mbuo daux gaux oc. Mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih ndoqv m'nqorngv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh en dor-ziec haic Ziouv. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac gorngv taux meih Ziouv Yesu zoux domh ndie-sai, meih zorc baengc nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo kaux meih ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac, dongh Ziouv Yesu duqv yiem naaiv baamh gen zorc ziex nyungc baengc, Ziouv aac. Ih hnoi yie lengc jeiv nyei daux gaux weic taux naaiv deix mienh muoz-doic benx jiu-baang doic, Ziouv aac, ninh mbuo maaih ziex nyungc baengc yiem ninh mbuo sin, yiem ninh mbuo m'nqorngv, maaih nziaamv hlang, nziaamv gaam, maaih deix m'zing maiv njang, maaih deix m'nqorngv mun, maaih deix jaaiv mun, ga'sie mun, zaux mun, m'normh mun, Ziouv aac, jaang mun, maaih ziex nyungc baengc, Ziouv aac, maaih deix butv hlaam, maaih deix butv juangv, maaih ziex nyungc baengc, Ziouv aac, yie zorqv deix yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, ceix baengh orn bun ninh mbuo, yaac zorqv guangc ninh mbuo nyei baengc yiem naaiv mingh, bun ninh mbuo duqv Ziouv nyei baengh orn. Ziouv aac, yie dengv Yesu Giduc nyei mbuox, tov Ziouv Tin-Hungh zorc longx naaiv deix Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc. Ziouv aac, yie daux gaux weic taux dongh ninh mbuo mbenc jienv cuotv jauv mingh Janx-Taiv deic-bung maaih nyei, tov Ziouv Tin-Hungh yaac caux ninh mbuo dongh yiem, bun ninh mbuo cuotv jauv bieqc nzangc-ndaix yaac mingh duqv taux dorngx yaac nzuonx duqv taux biauv. Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie fungx yietc zungv dauh dauh baengc mienh yiem naaiv nyei, yiem biauv nyei, daaih mv taux nyei, butv baengc yiem biauv nyei, taux naaiv yingv dorc gorngv taux naaiv bueiv nyei baengc zingh yaac fih hnangv nyei zorqv fungx bun Ziouv Tin-Hungh oc. Dor-ziec Zaangc Diex, yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yietc zungv gorngv aamen. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun oc.